Cała idea odnowy cerkwi wzięła się stąd, że cerkiew jeszcze do lat 2008 praktycznie groziła zawaleniem, ruiną kompletną. A jako prezes Stowarzyszenia Przyjaciół Rymanowa-Zdroju również i ta okolice Wołcianki mieliśmy na względzie jako pewien cenny zasób kultury narodowej i powołaliśmy Komitet Odnowy, który przygotował najpierw całą dokumentację, a później do obecnego czasu wykonywaliśmy pracę. Cerkiew leży na pięknym szlaku między dwoma miejscowościami, Iwoniczem a Rymanowem-Zdrojem. Mnóstwo osób tutaj przechodzi przez Przełęcz, Przymiarki i napotyka na już teraz piękny zabytek architektury drewnianej, jaką jest cerkiew w Bałciance. Cerkiew w Bałciance początkowo była w tragicznym stanie. Kompletnie był zrujnowany zrąb, czyli podwaliny na podmurówce, i ściany cerkwi również nadawały się praktycznie do wymiany. Oczywiście projekt konserwatorski musi zakładać taki sposób odbudowy, remontu, żeby zachować maksymalnie zasób oryginalnej substancji architektonicznej. To się udało. Zrobiliśmy w całości całą architekturę, a dodatkowo wykonaliśmy jeszcze remont ikonostasu. Ikonostas odtworzyła wraz z swoją ekipą pani profesor Żurowska z Krakowa, natomiast tutejsze prace architektoniczno-budowlane były wykonywane przez dwie firmy. Jedną z firm była firma Józef Jana Szczyrskiego z Krosna, drugą była Arkady pana Bulińskiego z Jarosławia. Było to ogromne przedsięwzięcie dla tak małej społeczności, ponieważ tutaj nie ma ludzi, którzy by się tym mogli zająć w sensie i finansowym, i logistycznym, więc całość było wykonywane z pozyskanych pieniędzy. To właśnie umożliwiło odtworzenie w całości architekturę cerkwi. Wykonaliśmy mur, wykonaliśmy całość opierzenia zewnętrznego, wykonaliśmy wszystkie instalacje wewnętrzne, to jest antywłamaniową, przeciwpożarową, elektryczną, odgromową. No i zagospodarowaliśmy dookoła całość tego obiektu. Ktoś, kto pamięta ten obiekt jeszcze sprzed kilku lat, myślę, że będzie bardzo mile zaskoczony tym, co zostanie obecnie. Jest to pewien rodzaj ciągłości czasu, miejsca, przestrzeni і історії наших теренів. Сьогоднішній день є надзвичайним днем, тому що тут у Бałчанці, біля тої прекрасної святині, заради добрих людей, людей доброї волі, які хотіли цю святиню піднести з руїн, і це їм вдалося. Люди доброї волі, які тут вклали гроші, свою працю, також і молитву, заради чого, щоб ця святиня виглядала так, як вона сьогодні виглядає. Дуже тішимося з того, що будемо могти тут прийти, помолитися без огляду на це, хто ким є, чи римокатолик, чи греко-католик, чи людина, яка іде і подорожує і хоче зупинитися і помолитися. Ця святиня буде відкритою для всіх, які хочуть зайти, помолитися і прославляти Бога. Без огляду на якій мові, без огляду хто якого кольору шкіру має. Всі тут до цієї святині прекрасної в Бałчанці будуть могти заходити. Так що з моєї сторони я дуже ся тішу і дякую Богові і всім тим людям, які тут спричинилися до того, щоб ця святиня сьогодні виглядала, як виглядає, а виглядає прекрасно. Самі це можете побачити. Дуже важливо бути тут, тому що тут відчуваєш, скільки років жило твоє покоління, яке сильно було твоє коріння. Я приїхала не одна, я приїхала зі своїми дітьми, щоб вони знали, звідки вони,
для того, щоб знати, ким вони будуть. Я тут щаслива і я відчуваю дуже велику симпатію від тих людей, які тут мешкають зараз, дуже велику підтримку. І, напевно, те, що дійсно було реально між українцями і поляками – розуміння, підтримка, сприйняття. Я дякую польській стороні за можливість побувати на своїй землі. Напевно, стимулювати, шукати ще більше своє коріння і, можливо, щось зробити для свого краю, для цих місць. Я дякую вам. Моє коріння походять звідси, з Вільки. Тут жила моя прабабця. Вона є тут похована на цвинтарі. Ходила до цієї церкви, яка на даний час є відреставрована. Ходила до цієї школи. І мені дуже приємно знаходитися тут, бо це моє коріння походить звідси. І душа боліла, коли церква ця була не відреставрована. І 2 роки тому, коли я приїхав, в якому вона стані була, на даний момент, в якому стані вона є, я дуже вражений. І моя бабця розказувала, що тут жили багато лемків на Вільці, на Болотянці. І родинами зустрічалися. Коли свято було у нас в українських сім'ях, польські сім'ї не працювали. Ходили в гості до наших предків, лемків, забавлялися. Коли було католицьке свято, наші українці не працювали, тобто лемки не працювали, ходили до них в гості, чи на коляду, чи на Пасху. Тобто жили в свої часи дуже дружньо. Włączmy się teraz w wielką modlitwę i dziękczynienia i prośby za nasze siostry, za naszych braci, którzy odeszli do Pana, a może jeszcze czekają na nasze wspomnienie. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieniu Bodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Bracia kapłani, umiłowani przez Pana bracia i siostry, jak ksiądz Wiesław proboszcz wspomniał, taka szczególna uroczystość nas tutaj gromadzi, która nam każe przypomnieć te osoby tutaj, które żyły, pracowały, trudziły się na tej ziemi dla dobra wspólnego, dla dobra wszystkich, którzy wtedy zamieszkiwali te tereny i pozostawili po sobie głęboki ślad właśnie swojej duchowości czy swojej kultury. Za to chcemy dzisiaj Panu Bogu dziękować, bo to, co ktoś wypracowali nasi przodkowie, jest ogromnym skarbem, który przechowujemy, przede wszystkim teraz przechowujemy w naszych sercach, wspominając ich trud, zaangażowanie. Ta świątynia jest takim szczególnym znakiem tej miłości i do Pana Boga, i na pewno do drugiego człowieka. Zresztą świątynia zawsze była punktem odniesienia dla ludzi wierzących. Wspólnota, która przybywała na konkretne tereny, tak było w przypadku także Polaków, którzy emigrowali do Stanów Zjednoczonych czy gdzie indziej, to zawsze zaczynali od budowy świątyni. Bo to był punkt odniesienia dla tych, którzy uświadamiali sobie, że są wszyscy dziećmi Bożymi, ale też chcieli w swoim języku
przeżywać Eucharystię, spotykać się z Panem Bogiem, modlić się. I tutaj też ta świątynia jest takim znakiem właśnie miłości do Pana Boga ze strony naszych braci Łemków, którzy tutaj pozostawili też piękny ślad. Ja do tej pory spotykam się z ludźmi, którzy są zafascynowani kulturą łemkowską, którzy bardzo wiele czerpali, czy to będą rzeźbiarze, czy inni artyści, którzy uczyli się właśnie tego, co tutaj wypracowali inni. Bo ten przekaz jest bardzo ważny. My się uczymy, przekazujemy sobie nawzajem pewne treści, przekazujemy to, co nosimy w sercu. A kultura jest także przejawem tego, co ja noszę w sercu. I wytwory tej kultury stają się ubogaceniem dla innych. że chcemy jednocześnie upamiętnić nie tylko świętej pamięci Katarzyny, ale też wszystkich, którzy bezimiennie spoczywają na tych terenach. I to na pewno będzie takim znakiem, ta tablica, że ci ludzie kiedyś tu byli związani z nami, w tej chwili też pozostają w naszej głębokiej pamięci. Módlmy się. Милуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, молимось за упокій душі усопшої слугині Твоєї Катерини, і щоб простилося і всяке прогрішення, вольне і невольне. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
таку красиву подяку привезли громада, яка приїхала з України, то від Лемків, які походять з Вільки, з Болотянки, з Дошна. Пане Ріхарду, то для вас, де є? Так, це для вас. То для вас. Покаж, А де Войцех Харбаник? Войцеха нема, так же передамо йому. А то Шалайда, то є родина Шалайді, в неї дідо був, Рудавський, пробачте. Ми хочемо подарувати такий від дітей, від молодого покоління. Від молодого покоління такий рушник. Церкві, такий Церкві білий хочуть рушник, подарувати. такими білими світлими помислами. Дякую вам за... Хай висить у церкві, хай буде зв'язок між нами і великою Україною. Залишаємо часточку себе, щоб потім до вас повертатися ще раз і ще раз. Дякую. Дорогі святі отці, дорога родино, слів нема. Плакати не вільно. Так, Федір. Бабцю пам'ятали лише двоє людей. Я як внучка і правнуки. Це діти моїх сестер і мої діти, як правнуки. Але двоє людей пам'ятали бабцю. Степан Кищак каже, що вона була на забаві в 43-му році. На Кермеші. На Кермиші. Болотянській. А Іван Красовський з Дошна. Ціле життя, яке я росла, я ціле життя знала дві вети. Як тато з мамом говорили, я ціле життя росла, з якої сторони на Болотянці сонце сходить, і з якої сторони на Болотянці сонце заходить. З тим ми швидко росли ціле життя дома. Я родилася в Україні, а мої три сестри, брат, Туся родили. З тим наші тато з мамом вставали рано, і з тим думком вони лягали спати. І з тим думком вони спочивають. Ціле життя тато непокоїло єдно. Як за 2 години вистягували люди з Вільки, бабця ще сховала в лісі. І вона повіла, як можна лишити рідну землю і рідну хижу. Я буду тут. І така дорога пані Маліновська, не знам, чи вона тут є, як я прийшла на Болотянку. Є вона, як вона мені розповідала. А інші люди, як говорили, бабця кожен раз на гору виходила і все казала, повічте, чи не вертаються наші думів. Так вона чекала, і так вона тут спочила в тій землі. Ми днес переживаємо найщасливіші хвилини життя, бо земля завжди пахне. Як хто неї пом'янутий, то та земля вона стale пахне, і то та пам'ять кожен раз тобі бухать до серця. І ти мусиш ті речі виспорядати. І я найкраще слова подяки, Ріхард, я складаю вам, дайте вас поцілую. І пану Фарбанцю, Войцеху. Пан Бурміш де є? Бурміш показати. Вони прийшли до Пришова. Вони прийшли до Пришова із першої хвилі. Вони красний той камінь, який припоминає то швидко рідне, що було. І я буду спокійна, і спокійно з того світу піду, тому що тут буде завжди жити пам'ять. І то будуть пам'ятати діти, внуки. І я знаю, що бабуся звідси буде дивитися на ті гори, так як дивиться тато і мама, бо всі ми колись з вами з того поземського життя стрінемося там. Велика вдячність вам, дорогі люди, дорогі обчани, болотянки, ви наша родина. Ми вас завжди будемо раді відійти на Україну, кожен, хто тут прийшов, тут всі бенчі стоять. Ми вас радо будемо приймати в себе вдома і до вас, як до родини, прийдемо. Пане Федір Гоч, я хочу, щоб ви тут прийшли. Де пані Марія? Ходьте тут собі, станьте. Пан Федір, пані Марія, пан Федір захоронив роботи мого отця, який був різьбаром. Я хочу сказати, що Вілька, Дошно, Болотянка в Україні знаний як найбільший осередок різьби.
то можна сказати, так міжнародний різьбари. Пан Штефан Кищак, родичі якого тут спочивають, вони тут всі разом. Я, пане Штефане, вам ще низько кланяю за те, що він написав книгу, де позначив кожну родину різьбярську. І тим, пане Степане, ви нам захоронили пам'ять. От як же є пам'ять? Якщо ти в житті щось зробиш і передаш людині, а та людина ще комусь передасть, ото є історія. Низько я вам кланяюся. Я не впізнала пана Івана Красовського. Іване, дайте вам Боже здоров'я. Він написав книжку «Дошно є колиска мого дитинства». Бо він ту на Болотянку думав, до дівчат він приходив, пан Іван. І на Вільку, тут ж споконвіку красні дівки росли і зараз вони є. Так що, пане Іване, я завжди вас пам'ятаю. Всім вам сердечно дякую. І завжди до тої Болотянки я прийду. Я вже знаю, що тут є моя бабуся. Нехай вона тут спочиває. Та немає значення не знати, де воно було. Але тут вона є. І тут в такому красивому місці. Я сердечно дякую вам всім. Бо слів нема. Словами ніч чоловік не годен повісти, як серце плаче. Так що пробачте. Дякую вам сердечно. Жили ми тут прекрасно з поляками. В нашому селі було 5 поляків. І вони зберегли ту церкву. А сьогодні, 15 серпня, нас запросили посвячувати цю церкву. Це є подія, яку не можна пояснити. Церква відновлена. А ще я хотів сказати, що це моя рідня, а її батько, різьбар Григорій Бенч, зробив прекрасну палицю, яку оздоблену виноградами подарили президенту Картеру. А коли був Болотянь у Львові папа римський Павло II, пішов дощ. І він заспівав «Не лей дещу, не лей, бо чицю не треба». А я думаю, треба йому щось зробити так на пам'ятку від хору нашого Лемковина. Я йому зробив теж таку прекрасну палицю, йому гузар, наш блаженний гузар, завіз до Риму. Він, як то сказав, що від хору Лемковина був дуже вдоволений. Ну, нам треба дружбу з поляками, разом жити, бо то, що було, треба забути, а майбутнє – це наше майбутнє. Для чого Болотянка є така дуже важлива? Бо тут в Болотянці була велика різьбарська сім'я, в кожній хаті різьби. А чому? Бо графиня Потоцька, якій належали ці місцевості, вона створила в Риманові Здрою різьбарську шкілку, спровадила там майстрів, і ті різьбари почали сильно різьбити. Наприклад, на Вільці такий Михайло Лорисик. Так він такі речі робив, що просто коли подивитись на ці речі його батьків, і циганів, і косарів, і так далі, і ми всі були змушені виїхати. Наша брада тому стала, віршників не гадкала, треба взяти палицю, витримати молодицю, треба взяти палицю, витримати молодицю. Drodzy Państwo, Dni Pamięci o Kulturze Łemkowskiej, zorganizowane przez Stowarzyszenie Spotkanie Rymanów. W związku z tym nie pozostaje mi nic innego, jak
drugi dzień uważać za otwarty. Drodzy przyjaciele, szanowni panowie, jestem z Bałcianki, najstarszy, który mógł przyjechać na taką wielką sprawę, którą wy zrobili dzisiaj. Wy jesteście nasi drodzy przyjaciele. Wy zaprosili nas na restaurację naszej cerkowki, którą widzę od dzisiaj. Cerkiew była, jak ona wyglądała, a teraz wygląda, jak powiedzieć, prosto jak pisanka. Cudownie wygląda. Może jeszcze trzeba zrobić mur. A mieszkałem koło samej cerkwi i widziałem to wszystko i dziękuję bardzo panu Ryszardu, panu Stępinu, pod kierownictwem którego te prace przechodzili. W Bałciance co trzecia niedziela odbywała się msza święta. Przed wysiedleniem było ludzi w cerkwi około 250 wiernych. W 1945 roku dzięki 5 rodzinom Polaków uratowali od zniszczenia tą cerkiew. I dzisiaj my nie byliby tutaj, nie byliby widzieć naszą nową cerkiew, która wygląda cudnie. Co do pochodzenia Łemków. No do XVIII wieku my nie nazywamy ich Łemkami, a tylko Rusinami. W zeszłym roku pochowaliśmy go w krypcie biskupiej pod katedrą przemyską 22 grudnia. Proszę Państwa, ponad 104 czy 110 cerkwi zostało uratowanych przez naszych księży rzymokatolickich. To jest niezaprzeczalna zasługa księdza arcybiskupa, który w różny sposób obligował księży do ratowania wspólnego dziedzictwa kulturowego, naszego i ruskiego po prostu. Inna cerkiew, zbudowana w stylu ukraińskim, narodowym, projekt Wasyla Nakiewnego. To jest cerkiew, proszę Państwa, w Brzegniku, w Rybniku, niedaleko Krosna. My wokół Krosna mamy Rusinów, nie Ukraińców, mamy Rusinów, proszę Państwa, tak zwanych zamieszańców, Łemków. I to są nasi bracia po prostu. I te zabytki pozostały dzięki księżom rzymskokatolickim. Taka jest prawda i dzięki Polakom. Bo Rusini zostali wywiezieni. To jest też, proszę Państwa, Rzepnik. Tak wygląda wyposażenie Rzepnika. Zobaczcie Państwo. Jest kompletny ikonostas. Piękny ikonostas. Puśny, bo to są lata już 20. Ikonostas cerkwi w Rzepniku, gdzie jest cały czas Kościół rzymskokatolicki. Jakoś nie przeszkadzało to tym księżom, którzy rozumieli potrzebę zachowania wspólnego dziedzictwa kulturowego. Proszę zobaczyć. Jestem z pochodzenia Łemkiem pod nazwiskiem Władysław Maksymowicz. Za ostatnich 49 lat zamieszkuję w Stanach Zjednoczonych. Ojciec pochodził z bliskiej wioski tutaj Wołtuszowy, był rzeźbiarzem. Także nadchodzi mi już 64 rok urodzenia. No i oboje z moich rodziców są w Łemkowie. Już nie żyją, ale od 2000 roku często przyjeżdżam w te tereny, bo są mi bardzo bliskie. Tak jak wioska mojej mamy Chyrowej, ale więcej wioska ojca Wołtuszowej. Nawet jak był jeszcze w Polsce do 1964 roku, to rzeźbił w Stanach Zjednoczonych. No i dowiedziałem się teraz, jak byłem w Lwowie tego lata, że szykuje się tutaj wycieczka, żeby mieć coś wspólnego z wydarzeniami w Bałciance i w Wilce koło Rymanowa-Zdroju. Dzieją się tutaj wielkie rzeczy, że po prawie 70 latach cerkiew, która była gotowa się zawalić przez tutejszych mieszkańców, wraca z powrotem do życia. Odnowiona jest cudownie, nowe gonty, nowe wszystko. Cała cerkiew podniesiona była w powietrze, nowy fundament zbudowano. Także ta cerkiew naprawdę jest takim
następną fazą przypomnieć miejscowej ludności, kto tutaj mieszkał przez 1000 lat, nie tylko im to przypomną krzyże na zrujnowanych cmentarzach, ale teraz mogą sobie jako turyści zawitać do tej nowej cerkwi, która stoi w tym samym miejscu i to jest ta sama cerkiew w sercu, z ikonostasem i tak dalej, ale ta skorupka dookoła już jest odnowiona, nowa i wygląda tak, jakby ją wczoraj postawili. Jest to, ja myślę, tak pierwszą fazą starań miejscowej ludności, żeby zaznaczyć, kto tutaj mieszkał, żyliśmy razem w spokoju i w pokoju. No, przyszły takie czasy powojenne, że tu gorzała wojna domowa między ukraińskim podziemiem i Polakami i uważam, że to, co wydarzyło się ludności łemkowskiej, która nigdy nie poniosła broń przeciwko Polakom, było wielkim bolem dla nich opuścić te tereny w ciągu tam tygodnia, czy 2, czy 3 z początku, bo to nie była akcja Wisła, kiedy miejscowych Łemków namówiono, żeby odjechać do swoich bratów na wschodzie. W 1947 roku ci, co ochotniczo nie pojechali na wschód, to pod przymusem wojskiem polskim zostali wygnani na ziemię odzyskane. No, po tylu latach widzimy, że ludzie zmądrzeli. Ja myślę, że dużo ludzi widzi, że to był grzech, co się stało i jakoś proszą o zadośćuczynienie, próbując podkreślić nowym generacjom, co tu się działo przez setki, przez stulecia i jednym z najlepszych egzemplarzy tego, co się tutaj dzieje, to jest ta cerkiew. Ile tutaj wczoraj ludzi było? Coś 400 ludzi na przymiarce, tak, na tej górce nad Bałcianką. Piękna pierwsza watra, pojednanie, witanie gości Łemków z Ukrainy, ciepła atmosfera i tak dalej. Także naprawdę spodziewam się, że to przyciągnie turyzm światowy do Bałcianki. Tak jak wczoraj na cmentarzu spotkałem ludzi i siostra była tam taka religijnej odziana ze Stanów Zjednoczonych, której babcia pochodziła z Bałcianki. Jak coś słyszała o tym z ust drugich, to przyjechała na tą imprezę tak samo. Także dużo ludzi interesuje teraz, co się dzieje w tym regionie. Nasza Bałcianka miała 57 numerów, a między nimi było 4 polskie numery. Ale my się zachodzili z nimi bardzo i także nie było żadnych tych między nimi a nami. Chodziliśmy do cerkwi, jak my byliśmy małe jeszcze i tego razem dzwoniły. Jak w Wielką Niedzielę tam zawsze dzwony biły, cały dzień, od rana do wieczora. I myśmy tak samo jak i oni, jak i my, razem z nimi dzwoniły, chodziły i tego, do szkoły my z nimi chodziły i wszystko. Także my się to szanowali strasznie z nimi. A później, no to już jak wyjechali, to też my jeszcze przyjeżdżali tu i przyjeżdżają do dziś, bo Stefan przyjeżdżał. Jak my raz na zabawę, to pamiętam, my mieli taką potańcówkę i nie chcieli nas, mama tak zawsze, bo przedtem nie było tak jak dziś, nie? Było inaczej. I jak Stefan przyszedł do nas na tym, to po nas, bo zawsze po nas chodzili, oni chłopaki ruskie to chodzili, po nas zawsze taty się pytali, czy możemy iść i my szły, razem my się bawili, tańczyli my razem i to była paczka jakby jedno było, tak z nimi, z tymi, a ze Stefanem to on bliziutko był i zawsze z nami szedł gdziekolwiek, no. No i szanowaliśmy, my się strasznie szanowali. I oni tak pomagali, no mamy jemy, jak my mogli, tak my to wspólnie żyli. No, z tym Stefanem to już się nie mówi, bo to już było tak, jak brat ze siostrą. Z tą cerkwią to, jak oni wyjechali, to my nie chcieli tego zniszczyć i tak my chodzili, starali się, żeby nie tego, ścigali my tych, co kradli obrazy. Jak Rusini wyjechali,
to ta dziura w tym była, co pocisk przyszedł i to ludzie nasi wszystko naprawiali. Przyjechał tu ksiądz Baron z Królika i tak my już zaczęli, żeby tu zrobić z tego kościół i to. I dlatego my tak dbali o to, żeby się nie zniszczyło, żeby było, no bo choć mało było ludzi, ale się dało radę zrobić. No i to już było w 1963 roku chyba. Od tego czasu my to już zremontowali. No dobrze, że wyremontowano, bo będzie można śluby, jak ktoś będzie chciał, czy chrzty, czy to, no i pogrzeby i to. No to się cieszymy z tego. Na Wólce to że wszyscy prawie rzeźbili, ale oni rzeźbili więcej orły i palice tam. Bo jak u nas, to więcej te talerze takie rzeźbili nasi. Tu Rusini niby to, ale tam na Wólce tylko orły i palice. Bo takich tego, a u nas tu Stefana ojciec Iwan. No. Tu on chyba najpierw zaczął rzeźbę tu u nas na Bałciance. Później się od niego wszyscy ponauczali, także on porządnie rzeźbił, naprawdę porządnie, także wartało. On z tym rzeźbą jeździł do Krynicy i Krynicy sprzedawał. I dlatego Stefan się uczył w Krynicy, bo tam miał znajomości i tam się wykształcił, można powiedzieć, i później co wyjechali stąd, to w Lwowie tam jest profesorem. Na tym zdjęciu to są sami z Wólki, z Bałcianki nie ma nikogo. Ja tu nie widzę z Bałcianki. I pocisk tu przyszedł. To wszystko było wydarte, to było, to na skroś było się widać i tam masz chet na to. Tak, przeszczelona była. No to właśnie ten dom to jest Kiszczaka. I to tak był, no teraz tu jest nierówno, tu jest cerkiew, tu szkoła. Tu to, tylko to jeszcze ten dom, co okien nie było, ja dopiero postawił chyba. Oni mieli gdzie indziej dom, ale później to budowali i tak stoi to. Intencją naszą było przybliżenie tych społeczności, które kiedyś zamieszkiwali ten teren, a jednocześnie przypomnienie pewnych kultury, która tutaj się wytworzyła, specyficznej kultury związanej z rzeźbą w drewnie. Ta rzeźba w drewnie była niezmiernie ważnym zajęciem zarówno dla mieszkańców Wólki, jak i mieszkańców Bałcianki. Wszystko zaczęło się od hrabiny Potockiej, która zorganizowała szkołę rzeźbiarską, snycerską w Rymanowie i te wzory, które wtedy zostały wytworzone i wtedy, kiedy ci ludzie nauczyli się tej rzeźby, przez ostatnie praktycznie 150 lat dalej funkcjonują. Funkcjonują zarówno na terenie Bałcianki obecnej, jak również funkcjonują wśród ludności tej, która została wysiedlona z terenów Wólki i Bałcianki i obecnie mieszkańcy, którzy przenieśli się na Ukrainę, również podtrzymują tradycję rzeźby tej, która wywodzi się właśnie z tych terenów. Niezmiernie interesujące są przykłady tego, jak ta tradycja w tych ludziach tkwi do dzisiaj. Możemy oglądać ludzi już współczesnych, którzy tym zajęciem zajmują się do dzisiaj. Ja się bardzo cieszę, że mogę tak tutaj przed kamerą powiedzieć, iż dzięki Bogu, dzięki Bożej opatrzności, dzięki tylu dobrym ludziom, tylu dobrym sercom ukończyliśmy już, prawie że ukończyliśmy remont cerkwi w Bałciance, pięknego zabytku, który jest świadectwem wiary ludzi, którzy tutaj kiedyś żyli, naszych braci Łemków, którzy na tej ziemi przez wiele, wiele lat pracowali, tutaj się modlili, tutaj się uświęcali, no ale los zarządził inaczej, że ich w tej chwili z nami nie ma. Cerkiew w Bałciance będzie nadal służyła ludziom i to jest główny cel. Uratowaliśmy piękny zabytek,
ale zabytek bez ludzi jest tylko domem, który nie oddycha, nie żyje. A chciałbym, by ten zabytek służył nadal ludziom jako obiekt kultu, jako obiekt, w którym ludzie nadal będą się modlić, kiedy przyjdą zwiedzać tę cerkiew, kiedy tam wejdą do wnętrza, żeby mogli też i odmówić Ojcze Nasz czy Zdrowaś Mario za siebie, ale i także za tych, którzy tę świątynię budowali kiedyś, którzy tam w tej świątyni się kiedyś modlili, którzy tam się uświęcali, którzy tam byli. I to jest właśnie chyba cel tego wszystkiego, żeby ten budynek żył, żeby w ogóle każda świątynia ma jeden cel. Ma gromadzić lud, który ma się w niej uświęcać. Ma iść ku Panu Bogu. I myślę, że ta świątynia będzie temu służyła. Chcemy, jak Bóg pozwoli, przywrócić odpust 15 sierpnia w niebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Na pewno będzie służyła jako kaplica przedpogrzebowa, gdzie na wieczny spoczynek będą odprowadzane ludzkie szczątki. Będzie służyła na różne inne nabożeństwa. Chciałbym też zaprosić grupy, które by chciały na przykład tam mszę odprawić sobie, czy znaczy w mszy świętej uczestniczyć w tej świątyni. Taka możliwość również istnieje. Jeśli to będą nasi bracia grekokatolicy, to również, czy ze swoim kapłanem, czy po wcześniejszym umówieniu się ze mną, również tam wspólnie odprawić świętą liturgię. Więc taki cel będzie tej świątyni. Ona ma nadal żyć, ona ma nadal spełniać swoją rolę. Rolą świątyni jest, by ludzie się w niej gromadzili i się w niej uświęcali. I to jest takie moje ciche marzenie. W sąsiedztwie Rymanowa-Zdroju leżą dwie miejscowości, Bałcianka i Wólka. Miejscowości wcześniej zamieszkałe przez ludność łemkowską, zwanych popularnie Rusinami, i ludność polską. Wioski w tej chwili istnieją, natomiast są wyludnione. Byłych mieszkańców, którzy wyjechali na wschód. Zostali tylko mieszkańcy w Bałciance i to tylko wcześniej po wojnie 5 rodzin, które doprowadziły do tego, że została uratowana piękna, XVII-wieczna cerkiew grekokatolicka. Cerkiew, która jest symbolem historii, jaka była na tym terenie. Historii, gdzie widzimy tą wielokulturowość środowiska. Wyjechali mieszkańcy, ale ślady po nich zostały. Okres powojenny był okresem trudnym. Duża zasługa dla tych osób, że zapobiegły dewastacji tego obiektu. W latach 60. obiekt wrócił do czynności sakralnych jako kościół filialny parafii rzymskokatolickiej. Ale pod koniec wieku kościół przestał pełnić funkcje sakralne, ponieważ Bałcianka wybudowała nowy kościółek. Piękna cerkiew zaczynała ulegać degradacji. Zdarzył się przykry wypadek. W 2008 roku zginęły dwie cenne ikony. Był to impuls do tego, że należy coś zrobić, żeby uratować ten piękny, ciekawy obiekt przed zniszczeniem. Z inicjatywy środowiska, księdza proboszcza i kolegów, którzy wcześniej o tym myśleli, Stefana Stępinia, architekta, który zrobił projekt remontu, podjęliśmy działalność, która doprowadziła, że w ciągu 5 lat obiekt został przywrócony do obecnej świetności. Przywrócenie świątyni do czynności sakralnych po zakończeniu etapu głównego remontu i renowacji wnętrza było okazją do zaproszenia
byłych mieszkańców wsi Wólki i Bałcianki, którzy wyjechali w latach 40., a konkretnie w 1945 roku na Ukrainę, była okazją do przyjazdu ich na tereny swojej byłej ojczyzny. Była to okazja do spotkania się sąsiedzkiego, rodzin, które zostały rzymskokatolickie, czyli Polacy i Rusini, którzy przyjechali na swoje tereny. Przyjechali potomkowie byłych mieszkańców, ale również przyjechali mieszkańcy, którzy pamiętają ten okres, bo byli już osobami dorosłymi. Był profesor Kiszczak, był Iwan Krasowski. Osoby te bardzo sentymentalnie podeszły do sprawy. Przypomnieli sobie swoje młode lata i spotkali się z sąsiadami, z którymi żyli w dużej symbiozie i przyjaźni. Ich przyjazd był też elementem uszanowania wszystkich mieszkańców, byłych mieszkańców Wólki i wsi Bałcianka, którzy nie żyją, którzy odeszli z tego padołu w różny, może i tragiczny sposób. Była okazja do odprawienia panachidy, nabożeństwa grekokatolickiego z udziałem chóru cerkiewnego zespołu z Mokrego. Był to moment bardzo wzruszający dla wszystkich, którzy poczuli klimat tej wielokulturowości środowiska, tej atmosfery, która była kiedyś atmosferą wzajemnej przyjaźni i poszanowania wszelkich kultur, które na tym terenie były. Na tym spotkaniu były też osoby z Izraela. W tym momencie nasze stowarzyszenie Spotkanie Rymanów jak gdyby sfinalizowało cel swojego działania, że po latach przywrócono znowu pamięć o wielokulturowości środowiska, ale nie tylko teoretycznie, ale praktycznie doszło do spotkania ludności polskiej, łemkowskiej, czyli Rusinów i Żydów, nacji, które tu żyły w dużej symbiozie i wzajemnie się szanowały. Były to naprawdę wzruszające chwile, gdy można było zobaczyć po kilku lat prac konserwatorskich odrestaurowaną cerkiewkę pod wezwaniem Zaśnięcia Boga Rodzicy w Bałciance koło Rymanowa. Wielokrotnie już wcześniej jeździłem do Bałcianki, wykonując obowiązki konserwatorskie w poprzednich latach, a bliżej byłem związany od roku 2008, kiedy na polecenie Komendy Wojewódzkiej Policji w Rzeszowie jako biegły sądowy wykonywałem ekspertyzy dotyczące 2 cennych skradzionych tam ikon. Chodzi o Matki Boskie pochodzące z XVII i XVIII wieku. Jakoś od tego czasu prawie że na co dzień byłem związany właśnie z tym cennym zabytkiem architektury sakralnej. Ja mówię bardzo cennym nawet, ponieważ cerkiew pochodzi z XVII wieku. Pierwsze wzmianki historyczne o Bałciance są z roku 1470. Zresztą potwierdzeniem tego, że jest to bardzo stara wioska i bardzo stara cerkiew, ta poprzednia, to są XV-wieczne carskie wrota, które znajdują się w Muzeum w Sanoku. Świadczy to o tym, że w miejscu, gdzie stoi obecna cerkiewka, ta XVII-wieczna, już w XV wieku musiała być świątynia, jeszcze wtedy prawosławna. I dopiero później stała się kościołem unickim, czyli grekokatolickim. Na czym polegają walory zabytkowe bałciańskiej cerkwi? To jest nie tylko jej architektura zewnętrzna. Ten piękny kształt z wieżą, która jest połączona z nawą i prezbiterium, czyli jest to cerkiew łemkowska, ale zachodnio-łemkowska, ponieważ Komańcza wygląda inaczej. Tam jest bardzo cenny ikonostas, który dopiero teraz po konserwacji uzyskał swój pierwotny kształt artystyczny. Widać piękno tych ikon, tych XVII-wiecznych w grupie Deezis i ikon namestnych w dolnym rzędzie, prawda, z carskimi wrotami, z jakońskimi wrotami. Także otrzymaliśmy jakby w darze od mieszkańców, od parafii Królik
Polski z księdzem Wiesławem Słotwińskim na czele, my jako mieszkańcy Podkarpacia otrzymaliśmy jakby nowy obiekt po konserwacji, który można zwiedzać, w którym można się modlić.